Munazola kwa kesi ye mwana velela. Tufuka mane muvutule funda da matondo wabero batatu balongo munakeba kebelenge fukuli anzimba tumaita nangekia. Tuishiri mundo ya nzarande mundo ya vauka muwelo mkina kutakwa betu. Pasi tualunda tuasandela gempe. Lumu kimosi tutuvingila kampasi. Inatupizita ngamparu kwa ngeta Tanzania. Kamu tuveni pasuko tuvelelesa. Akwa tsambu bavelela mutima karisi bamona nza. Lumbu sama njantsapa kyavu. Uni lumbu kyavu kiwabona ngewanzambe. Matembero nzoza nzambe mameni zibuka. Mukemelela yesani sana ngewanzambe. Beto kuyelu seleni katuvela kanabyo. Kari meso bantaya zimba matari kuyelu seleni. Ika bisambu kuyelu seleni ya vulza zaya zimba. Zulu ikonda kia.